nelitum thirthip, nelitum kai ateng kai amang si nelitum thirthip lang, lapen rat atum sita chini nangji je APHLC a-party helo ahokpet rat aphan kam keklemphu lapen rat akesung akeduk lake APHLC a-party pensi rat akesung sitame pajok thekji pusi nelitum chinisi nelitum ansose laso party pangtang pen nelitum rat akesung akeboi an sitame kachepajok thekji aphansi nelitum klempon thupo. Lapen nelitum non tarik 10 akimi a-party kesengji pu along sitame alanglitum sitame kamatha nangji ke lalo je, ilitum jongsi party kimi ako akaprek kaprek seng thubomlang pulote bang labangso ilitum 80% amuluk si ilitum chethak thulopo. La pulotangte alanglitum lapuson kamatha ke ilitum aphan akimi kalidetji lapen ilitum lapuson pulotangte ilitum akhei mate ilitum adet lake ilitum aphan keme-o angthek kali pusi neli ahin pen matha damlo lapen pudamlo. Lasi neli lamthe ington pon itok. Nangli men ithani mani? Neli men lake Rupna Teronpi, la neli Amri LAC along a-women lo. Nelitum adet abang nelitum jongponpe lang, lapen nelitum adet abang ke mo apor doji, nangleji. Tame nelitum labangso along kachingvai pon ke nelitum public meeting mate women wing a-meeting ke kebung a-meeting nelitum biponji. Labang ke non iphrang kevangji nelitum tebok heplo, nangle daprangpo. Kedamtang apor ke nanglitum APHLC la women wing atum tame chekak jam asonsi dolo, lasi laso aputhak kaprek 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 jam asong along chepa-okdun thai asonsi thekponlong, lasi laso aputhak nangli ahin pen rat aphan klardak. Bang alangtum APHLC along keklem pen ale aphan chot lake alanglitum lake BJP along dunlap pusitame lake ale nangkacho-endunji aphansi alanglitum BJP chepa-okdun thulaplo. Athe alanglitum jongsi khei pen longri apharman alanglitum kachinghon do pulote alanglitum APHLC along arjap thekji ke. Ante alanglitum APHLC along arjap thekthedet apotsi alanglitum ke aning kehang avedet apotsi alanglitum BJP along damlaplo. Lasi nelitum ke non iphrang kevangji tame women atum ke ansose si nelitum jakong charjarji lapen nelitum chepangtang kring pensi nelitum laso party APHLC along nelitum ke dothipji kengkam ansose si nelitum kejor paphrang pacharji nelitum abang ke. Lalo. Te non la song kimi la Angtong Ingti Kathar atum song kimi paklangji aputhak nanglitum APHLC women wing ahin pen pisi pudun? Nelitum kipudunji athai ta ave, sitame alangliphan nelitum Angtong Ingti aphan ke APHLC pen sorklotlo ke. Sor-etlo lapen alangliphan expel-etlo. Alangli ke party kimi keseng kangtung aphan pen pensi alangli lason asai sita alangli dengponlo, party kimi paklang pulo ke non tarik 10 ke. Ajat le punon sitame nelitum APHLC a-vote si alanglitum nangthakji. Akaprek a-vote ke thakthe. Lapen Karbi a-vote si chethakji. Party kimi keseng ta theklonglo ke nanglitum non Rajen Timung atum sitame senglo. Kaprek kaprek a-political regional party ke alangtum. Lasi nelitum ke kipudun ta alam ta ave, athai ta ave, sita nelitum methang party abang nelitum abang un ansose si nelitum ka innocent aphan kechokji aphansi nelitum abang ke klemponpo. Lasi Karbi a-vote chethak chot tulang lake kechoipo. Bang konat aso atum ke abang ke kake abang ke methang konat ma kejokji a-party along si alanglitum jokvetji. Sitame nelitum ke party kimi seng pulote kaprek kaprek party aphan kevung an kethekthe APHLC a-vote si nangthak chotpo. Alam abang ke la chethakpo, lasi vote abang ke korpo. 80% angbong abang ke 50, 60 si nangdo chotpo, chethak daklopo. Lason jo, lalo. Itum women wing atum ta nelitum ke bang nangkethek nangkehap ta nelitum ke pherere, lapen non mat ke arjap thip si dolang. Pini arni an ta nelitum ke bang tangka poisa pen nangkebei, nangkehang, nelitum lason along dunthap the. Lasi nelitum ke non amat ke APHLC Sar J I Kathar a-party alongsi nelitum ke dovetlang lapen dothipji. Bang konane konane a-party mahang apatheklong ke nelitum ke dunthap the. Bang aning kehang kopilone nelitum chini-o sitame nelitum ke non mat ke dak arjap thip si dolang. Lapen Amreng arat neli ke Amreng Women Wing Secretary ta kalanglo. Lasi Amreng alam ta neli ke chini nangthan ta pura. Amreng asar kumar atum, Amreng Women Wing atum ta neliphan phone nang-call pik. Ha bang konane konane puke itum ke dunthap nangne baido. ha bojar neliphan chetonglok ta kardom baideo ne, itum ke dothip nang pulok si bang nai pu lasi pini arni ke neli ning arong te rem pu bai thak sita neli ning arong wat le ma Karbi atum, ahokpet kekroi atum ke bang angka chete bar thak si. Lasi non amate alanglitum ta itum Amreng along ke dothip lang.